asai hem along neli pherangke amei kepapon nangkok ke nini aphrang West Karbi Anglong Amreng constituency along kachingthur amen pen mei kepado along inut thekser reset pusi ilitum kachetoidun MP akehai Horen Sing Bey lam kaningje abang asap oprekchet asonsi ilitum thekdamlong. Keprekdamchet abang ke lapu henlo, inut MP kaningje nangji alam kalipinsi alangli kaningjedet abang ke ilitum akhei aphan isi therak meme asonsi chethekdamlong. Kachethekdamlong alam abang ke lahenlo, J I Kathar sir alangli IAS retired. Alangli inut India along ke gazetted officer kethenei arpusi kedengtang abangphulo. Halabangso kethenei officer aphan, man kethenei aphansi inut MP lason Lucifer, mane Soitan pu karbok dam abang ke konat pen angthek kelongsi alangli laso abangso alam kaningje damlo. Lucifer atum pini IAS officer along abang do mante. Lapen Lucifer a-ot adur kopilo alangli chinilo mante. Lasi labangso alam abang ke nangli Karbi Anglong arat Karbi akhei aphan nangli diya chohang nangji, nangli inut MP pulote. Lapen isi alam kaningje dam nangji abang ke Horen Sing Bey akehai alangli inut MP lo. Alangli ke Lucifer a-record ke Assam government along lapen India government along, central government alongsi alangtum a-record dolo. Alangli Lucifer a-record ke Howraghat thana along ta doji, Dokmoka thana along ta doji, Bokolia thana along ta doji, West Karbi Anglong along athana atin along sitame alangli Lucifer a-record dovekji lake. Lake neli le kepuji kalilo, Karbi Anglong administration atum ta labangso a-Lucifer a-record ke alang dovekji. Sita ilitum asar J I Kathar aphan halabangso record pidamji sita nangtum longdam athai ave lake. Ako longdam ta un-e. J I Kathar ke pini arni ta Karbi arat aphan ahok alamsi non anta thanbom. Arnam asonsi alangliphan rat atum non chinibomlo. Lasi Lucifer aphansi Karbi Anglong arat ke MP kachetoidun pen Karbi arat kevirsi angring non anta thebomlo. Lucifer ke nangtum ta chinilo kado ke si-i Soitan. Lucifer atum ke MP ta cheparjan thek, CM ta cheparjan thek, EM ta cheparjan thek, minister ta cheparjan thek, lapen EM ta cheparjan thek, MAC ta cheparjan thek, MLA kadokave along ta cheparjan thek, lasi Lucifer pulo Soitan. Kangtangnei, kangsaknei. Karbi Anglong ke National Political Party Congress lapen BJP atum ke Lucifer ajakong pensi non puta election kechepahai. Ahokpet pen election chepahai kali. Lasi 1969 APHLC atum hemprek kevan ahut Lucifer atum Karbi akhei aphan dhorom amen pen aning phalangno damlo Lucifer atum. Halabangso ahut pilo Christian Honghari alam pensi alanglitum rat aphan aning keheno Lucifer atum thapdamlo. Labangso kethapdam pen ajok pini arni anta itum hemprek longnedetlo. Non anta Lucifer aningsi Karbi atum aphan thaplo. Dhorom amen pen thappo, kopine amen pen thappo, lasonsi pini arni itum ta hemprek longnedetlo. Halaso ahut jongsi itum hemprek dengdundet, Arnam alam, ahok alam aphan jongsi itum kroipo asonte pini itum hemprek long-etlo. Pini Komotapur alam ta itum chethan jokpoji, Chhattisgarh alam ta chethan jokloji, Jharkhand, Uttaranchal alam ta itum chethan jokloji apotlo, itum ta Meghalaya ason kosonsi kachingthur ma, halasonsi klangji apotlo. Seta pini labangso alam klangklesi, Lucifer alamsi pini an ta ningje thubomlang. Karbi Anglong arat ke Lucifer alam le ningje dunnoi, Lucifer alam le rat aphan than amoi pule MP kepaman kali itum. Rat aphan aning keheno Lucifer atum thapdamlo. Labangso kethapdam pen ajok pini arni anta itum hemprek longnedetlo. Non anta Lucifer aningsi Karbi atum aphan thaplo. Dhorom amen pen thappo, kopine amen pen thappo, lasonsi pini arni itum ta hemprek longnedetlo. Halaso ahut jongsi itum hemprek dengdundet, Arnam alam, ahok alam aphan jongsi itum kroipo asonte pini itum hemprek longlo. Pini Komotapur alam ta itum chethan jokloji, Chhattisgarh alam ta chethan jokloji, Jharkhand, Uttaranchal alam ta itum chethan jokloji apotlo, itum ta Meghalaya ason kosonsi kachingthur ma, halasonsi klangji apotlo. Seta pini labangso alam klangklesi, Lucifer alamsi pini an ta ningje thubomlang. Karbi Anglong arat ke Lucifer alam le ningje dunnoi, Lucifer alam le rat aphan than amoi pule MP kepaman kali itum. Karbi Anglong kesung pen jok nangji pusi ilitum ke vote kipidun. Lasonsi ilitum langdam sinang. Karbi Anglong song throk atum kachesong. Ningkan 25, 4 kachesong pen, kachepaduk, apran amui chipidet pen, monsam kevang ahut, ning kachirui kevang ahut, hemprek amen pen latum hong nangtetlo. Pini alangtum kachesong amo, Lucifer atum aning phalangdun pen amat joi pilutlo ke. Lake Lucifer atum aot adur kalima kalang ma ke. Nangtum le bisar noi Karbi Anglong arat atum le. Apran amui chipi-et, khei aphan anokbe kachesong atum, nokbepo cheman atum chemanlo. Seta halabangso nokbepo kacheman, apran amui kachipi ale ke Lucifer atumsi joi pilutlo. Pini joi pilutsi keche aso aphan seat 10 si pithuronglo kente. Komatlo kachokche kente? Lucifer ke BJP alongsi ke-onglang. Karbi Anglong kedamtang National Party Congress along ta Lucifer do, BJP along ta Lucifer do, Congress along Lucifer do puke lake 1969 si itum angthek klanglo. Lason thakthaksi Congress kacharibom ahut Inglong aso angbong kapacharvo ke le Lucifer atum aor adur kapinkhat apotlo lake.